Dobra, widzowie, nagramy jeszcze jedną pioseneczkę o dynastycznym Michałku. Dobra, no to jeden warunek jest subik i like. Dobra, to dajemy. To jest ogólnie specjal na aż 6 subskrybentów. Możecie to zmienić i dać mi troszeczkę więcej. Cel jest 100, więc dawajcie. Dynamite. Znowu z nim. Muszę grać. Czemu ja z nim muszę grać? Czasem, gdy jestem Piperką i także bez ulta lub hiper, no i także gadżeta, to czasami traktuje mnie z gadżetu ten mały Dynastic Mike. Oh no, tylko nie on. Oh yeah,